Chapter 12 Voin chu ka chiar tluang lo lut tuka hei voi thum ka chiar nun na nia chhun lawa han kan chiar don deuh hleka kom thlanga na thokawan ri bur bura ka ngak wanga ka chiar nun le kanu puan thui ri min ti boy le chuanin anwa tai lampang dewa ka ngaka kom thlanga bullet ari rum re ka delete le hei tuna dar rokari do na kan chiar thalenga ka chiar tlang thei to e mang chumo mut po tidik lo zo ve ka lo chiar thawak lo ni pun min hre thiam ram don nia chuan in comment dum tak te awangin lom tho ka soi le boke chiar tran chinang o a om heng chiala a po nai chuan kisi thin chu a phudut dut mai kisi rim chuan a ur cham boka chutianga perfume in kap na sa po ani haulo avun la chu silk ang mai na nem hana a kut zung puina nung zang lang lai vel chu a toy nepa slow music romantic rai rim chuan bread dara lungatin kisi chu ain soi dala anung zang bretan atoi nep chu nuam ati in ati sa chakna ati thole ti der to mai ain control thei don lo tak gela a hriat awangin ladies room ka wa mang lokange ati tangota kesi kal chu bread chuan a thli renga an pahni in kara engamotak a omnia a hriat lai takin kesi ain la rang le dai chu a uiru hle ani kesin akut asil lai takin mai che pakhat chelo zet mai hi ladies room a chuan a ron luta cheloi chuan gown sen a dar ba na omlo chi hi a ha a anute bulang chiang tur tak hian a kor om bor chu a ruak kanga a du om hli ani bread an mir hri ti lai khan clear ti in asoya bread lam hoya anui apiangin a mui noi lam ali alo po in a mui ase deuh zia le ngal bread nen history an nei nge yang ti kesi chuan a ring hlel lo chuan nang hi mo bread fa pai tu chu clear o a chuan khak na kesi chuan aman ngala o ni e fanu kan nei dun nge ya lom kesi chu aron din chil ngala nang mir thei wak rolai satli amei mai hian millionaire pakhat soni poma wangin nang ma in pumbil vek ilawin be se yani chuan in ngei to thaleng che lo ngai chang rengang che kesi chu asa ve ta zak mai khatiangin ka fanu soi reng su a mai zo na tak ron thlek ha pa in khai son kha hruain bread hi kalsan nga lang che clear beng chu ari ngal throi khatiangin ka fanu ko to su khati che kha kesin abianga ben sakna chudom chungin bread tan man na pakhat che iom zan ni khat in ti limna na mang chenga abak chu nom nok mai ini toang chu bak ilaka engma adu lo atong kam che tak ngai thlak chun zom du lovin kesi chu atlan chok tangota kesi tlan chok mok amo chuan mi padang ho ne na an champagne in lai chu da in bread chuan a om zui ve ngala kesi awum phak chuan akuta adom saka atrap mel trio mai chu enin my god tinge kesi mittuinen ladies room chunga thilheng zong chu bread a hrel ta veka asoi zo rol chuan thinrim lutuk hian bread chuan zongi chu ka that don kesi chuan lu alo thinga no bread khongin ngai poi mo du su atlai to sia ina amin roi ho to zong mei ro mittui luang zoi chungin atia kesi mittui a ruk sak zong po chuan aril runat na chu atrom puin athin lung alo na ve vong mai ani chutianga na tor chu kesi hian a phulo sin clear chu athil ti man pek let ve nge po bread chuan atum hle kesi apoi ka ti tak zet clear nen kanin date ve to thina kan pania min mu dun kha athi kan nge yang tun na hian min nei le tumin tran ala na salutuka kesi khabe adom kangin ani tu soi kha enga ma ngai do su asoi ang zong kha ini na pakhat ma aum lo thank you bread
bread chuan a kwa vong vonga six lam thil zonga ko ani lo tuna mi hi chu kesi aniam tumna awanga ko ani jok kesi po chuan thlamo tangin bread dara luang hat le le a clear trong kam riam tak tak ero chu abenga ala cham reng thung bread chuan a room thlengin kesi chu atha chu mi nuwa jesi an vain dun le phota dan ngai te bogin jesi chu tui takin alo mu hil chi chia kong khar khara an chu san rolin bread chuan kalsan ve ngal mai hi atuma ma se ama thil thleng khan kesi chu ama thil thleng khan kesi chu ala kian san lo ani ti amuin akwale tangi nge a engrawin nge mol po rebig lo amui chuan kesi mui chu azuk zong le tatlat mai khere me min amui chu azuk kisa amuya chuan adut na le ti sa chak na zong zong atel vek war po awar le du tho po adu tho view bok bread moilum le alei sa hom homin aron kis chi khan kesi ko chung zong zong afan ngal vek bread kor chung a zen lut ve ngalin anong jang chu azut kol sakriek rieka bread moin angong afo a ombor afo thak zel ta ga chuan kesi chu alo room chia chia tho hom hom chung hian kesi kamamo che ani kamamo to tak zet che trong po atong fi a thei to lo a se chil de rap rap to bread chuan pom kangin khumlam apan pui ngala khuma anga po chuan engtin ma dan alo tum lo chuta abula aron mu ve ngala rang taka a jacket pot phelin khum sira a the thla topa angong vela aron fop zom ngal mial miala kisi thom nu noya zen lutin apprentice chunga a zen lut le a akut zong trang pakhat an thun lu chi chuan kisi chu alo tuina sa to kher mai bread chu a room hok alo tuina sa dan chuan ati so sang zol sawa apprentice chu a patla rang takin akapa amaya phuma alei manga magic an so chi chu kisi tan om le le thei ani to lo a thei ang to ka thom di min alo chik ve ngar ngar mai ani bread chu aki kor phel turin a thau ka nga rang taka phel nok nokin kisi thom no chu alulam atangin anor chho sak ve ngal sok sok boka achunga abok thlale ta ton trum chu anute lama atron ve ta thung ale lama anute tham kol nok nokin anute le lam a fop ton ton boka anute mor a play sak lai te chuan kisi chuan alo ko ve hiam hiama room tri tri chunga er tan tan chungin bread sama chuan alo tham ve ton ton renga bread moile alei sa huam chuan atak sa pum chu akang sa huam huam ni mai hian a hri ani bread an akap aron tin zon run ta ka chuan kirle thei ani to lo zia le kirle po apal to lo zia ain re chiang kher mai aron thun lu chi chuan alo ib zoka aka chu zong zong chu khat mu phian a hri ani kesi 6 man lo na are to zia a hria ta wangin mong chang le ama ngai chang takin aman mo du lowa ata anga lianin thok le khata han thun lu thu chu kesi tan nom na ain na atam jok don ti a hri ani mong changin asungat ngat phota kesi atui zol tak tak no le ngaya ani de no chuan war zokin athun ta pul pula kesi point thom dim na chang a hre ta lo tre deuh that that chuin bread nung zanga chuan a ham ve ton ton mai ani kesi chuan hetiang hi a thlen tir tur ani lo ti a hre ve tho ma se bread a kis le a khoi vel kha a thla hlel ve me ma angai ngoi ngoi ve tho boxi a thil thlen dan chu arang te phut lutuka in ngei tu afim na hun po anei lo a moi kis ring chunga aming alam sek te khan angei to na aman tir thei bik lo ani bread chu masira atla zoi ta no atho hom huama adu khop amu bok mai chedang laka a hret ngai lo chung rila limruk veng veng na anei bok kesi chala war takin han fop wang wang phoda chuta ama nei thayang berin apot bet ta chiala kesi po chuan lungmuang tangin bread a om lukhamin amu ve ta le le a
tho le khata mu chuak lutuk hian aron zim chi ya aming hlei thei to lo a om ngenga me chamu chu azuk en train amangai ani ti phe phat rual ani lo Jesse chau hi adu chu ani lo anu kesi nen hian dam chong hun man ho adu ani ma se chutimen kesi hian adu zong chu apedon lo ani ti hriat na engamutak anei tlat annu fa ane ma chuan a fight zel bokang soi da tu anamo wangin bread chu ameng du dora mitmeng pori mo em mei lo mel reng tu chu amuta a kesi chu bed sheet in ein tuam thasat sata bread chu room hakin kesi in khu na chu han hai li sak mai hi atuma ma se kesi chuan alo dang tlat bread stop I chu awatanga nia engwangin Jesse ron thau trep toang ka khuma kan pahnia min mu dun hi ka du lo engamo ngei to in an ngoi wanga min hu du na ni chuan Jesse chu alom sok phia nang kring ai aril ru ati boy mai mayang kan in kop be seina lian tak anei pha dona a be seina ti thon sak ka du lo ni zana po kan in kop ani lo me hun nuam tak kan mang du na kan lim du ne me mani kha tuna ti to patrol na aom lo khomo ron naila min han kis le phot mai te bread ban pharwai to chu lodan sakin nilove nizan kha chu ti pal ani kha khatiang kha thleng mi lo tur ani zok keima thiam lo ani abo ro khan azir lu tuka bread chu alungoi lo kher mai nizan kha ahlim omin in po na thar an nei nge ani kha kesi hian feelings tumnan omze nei lo le zan khat sek sang leka achu ania adu ani ti engwang nge apum mei lo chutiang chuan ingai tak takamo kan bultran to hi heti me atop le thei iring tak takem kei chuan karing mi lo ati bul maka bread chuan athom no akhom mol mula thin rip zetin room chu achu santa a kesi point re atia azak buk nizana mangaina achen puya anin koblea bretan angai phasi a ama thiam na uliu ni breakfast an ei lai chuan kesi ne na Jesse chu sanghaman turin acho pui tur thu a hrila dan pa nga ya chuan adi lemo arem tina alama sa train kha ania tuna chuan an ti tur a hrel sati ani deuh ber no pangchhe ti taka enge sanghamana engtin nge an man ti vel engma a hrelo hrim a phur ve mem ringot mai ani achak per chu apa ne na hun man dun chu ani a momi nang porun kalvero ai ni loe sanghaman na kal chu katilo hulhwal ipa nen in kaldon ni hani ipa ne na in lunch store pek sak tur chewin kitchen amwa hril ta che ti in Jesse chu atira Jesse a kalbo rolling bread ne na kanin bia ka ngai soita che engei du atrong dana alung oi lo le ani ti asia tuna hetianga athin rim ani chuan ala thin rim tul tulang ti arebok arang lamin Jesse nen hian kan ho afu to in kasia ai ring tok tak hian ati hluaya in om na tur tha kalamulo ka mu huna chi in ho theyang kesi point bread oki aya ring ma hian engti ange chu chu ti itum reng kar khat chuang heta kan om to zon po ila zong chin lo hrim ani hi khatiang thil ni zana athen no kha chuan thil adang lam kalo be sei ve vi wasin omlen idu ve mei kalo ringa kesin engtin ma achan lo awang chuan bread vek chuan ole choti taka min lat idu ani chuan kalo be kol don nia bread sex chok ani kha agut tin se niap chungin kesi chuan atia nie tero sex chok ani chuan sex bak ni in alo nga yasin ma se kesin chu apom ve du tlat si lo Jesse le bread te pa fa sanghaman tura han chu nu chuan Mrs. Demon nen thingpui inin nan thuduna chumi nuwa piano a play sak le boka Peter chuan kesi chu khe ha chungin a en wanga nangma chi hi iniem angai na hrelo zitin kesi chu aron hoile ta enge keima chu kat katupanun thak danglam vek tu kha nung du da ve tak thin kha
patay male na thok na sa rel rupui tling zoka siam tu kha kavan hre thiam lo ve isoi om zia chu bread hi ama chuan a chephel ve na sa thin hle a mi ho sawa padot swal om chin tok hre lo kha ani thin zantin me che rang rang amut pui kola tu ma za pa le ngai poimo anei ngai hek lo me che lek phei chu zu a in na se mem boka kesi kutsu rondom sakin a soizom le a kumlikal ta khan na thila New York a azin chu aron danglam ho tatlat maya alim lo ema engemo kimlo omang tlat hian a om thin tuna chuan a chan ka reto kimlo tlata a hriat chu nangma nge hi ini keimo ani lawang zan khat chi alom kanin kop anung chang athak chan chu kani theilo hrim hrim nangma hi ini chiang alom a indana che ka hri ani Mrs. Demon chu achol ha dam ahun to thu narsin aron hril chuan chol ha dam turin a chuak ta a mani chawa a om hnu chuan ati tur hrilo chuan in bulvel fan kol mai arel ruk ta a kotlama kal lovin vain chu in hnunglam kal konga kal atum ta zoka kongsira wildflower lo om chu po tuma akun lain hnunglama sakor pen ri a hria hemini hian kho alum awangin jeans halawin shorts le sneakers abun ani hnunglama hoile chuan sakora chuang chungin Thomas kha alo nui varvara afternoon kesi chuan alo nui leta hi Thomas sakor atangin aron zuang thla a helama nangma chawin enge itia kati kolvel mai ani hi Thomas chu a hoi kol te a chuta ron chuang ve ro kalo phur kolang che ai kalet le to zo kange kesi chu na tia come on lui thleng kan kalanga kan let le mai don alom ti pain sakor chunga chuan azuang kai ngala akut ron phar chuakin kakuta hian dum ro kalo pot chawang che kesi ba na vonin a pot chawa ka konga dom tlat la kat thlau pal che ka du mi alawania Thomas a angoi deuh wanga chuan khoyange kan kaldon luya kan thleng trep in atanga mel ni vela mi lui chu anwat hen chuan Thomas chu asakor atanga per thla in kesi chu a hlang thla ve ngala hilai mun hi ara in adai rei mai ani Thomas chuan atia ani hi amoi po amoi hle mai tuna chuan let le to mai ila kalet le hun to viawani kesi te pa fa an ron thlen laia kalo omangai Thomas chuan nui chungin ngai ri lo ti in abana kain lungpui chunga athua kabula hian ron thu ve ro ti in asir lungpui chu akutin a hui fai thuaka Thomas a dan le abiak dan vel chu adanglam riau mai zu in emu chu o atiril ro a zurim anam dewin a nge aipte atangin join aron phor chua chuan chutianga awm na chan chu a hreta Thomas chu thole in ambe ka train whisky avala le a join chu a hip wangwanga chuta jesi pek ve pa in whisky bottle chu aban ngal zat boka ai kadu lo ina ho kadu Thomas chuan voi khat azule kok phota nangpo midang ho ang tho ini Thomas oki le omdana wang chuan kesi chu a hlau thong tan ta ton nung hrat pa in tu midang engei soyom zia so mi ho safa padot sual paso mei che sang aron hruai ho hi kalo hre tam ve ta a tu ma hian min mel non chin ngai lo hrim engwangin nge kei min mel te rengang kei mir thei hian enge pek ve tur kanei se chil de rap hian Thomas chuan atia Thomas a hriat lo turin zoi mongin kesi chu atol le hret uitluk lek an ni nangpo idang lam chuang lo atira khan idang lam don emo katia ma sei trong kam tha le nui mel mai chu ani hi uitluk lek ini ve thau Thomas chuan kesi chu aron man ta phuta alama po nai atum chuan kesi chuan alo dang vata engthil nge ti ni in hriat ati tuara Thomas chuan tin omzeta nui som chungin a hmui hnoilam alia kol vela aroi to tak zet ani ti hai rol ani lo enge ka ti tum chu i hrialom
ka thom no hi min han phel sak ma sampot mai don em ni ang ka kal don mi ron nei hlek su Thomas vin that hian atia tlan siat san atum chu aron mana alama pot na in ki satum tranta tal chu atumin ke si chuan alo hamlet buana amaya ham sakta ka chuan Thomas chu na ti in a tre thota trong kam che tak tak apu chok mol boka ke si chu in herin tlan atum le chi chu lungrap solin atluta lunga alu tak azuk so fu tlat azoi nuka ni khoshelovin azal ta der mai tui chunga ke si thi sen luang nge amu chuan athita emoti in Thomas chu rang takin asakor omna lama alet pheya ram noya thibo der turin ke si chu akal santa ani rans lama chuan jesi chu tlan kolin a awlo renga inga tinge anu chuan kongkhara alo nga lo le ti angei tu ani nida chuan alo mok zia thin boxia in chunga chawin room a han chong kola a mu chuang si lo apa room avaluta khoya nge momi hi bread chu jesi bula azok thu niama engmo a room a om lo mo tin jesi chu azota ai dedi ka mu zo lo reng tin a trap o triak to mai trap ma ta che manskin kan zong mu mei do na lom jesi chu pom chungin in noi lama achuka staff ho azot kwal ngal zunga api room lama a pheile a tukina kanin komnu khan kamule tami alo api chona lo ti a breath ril rupo aboy tamak mai heti engin lidang abode ngai si lawa afanu muak lavin a om ngai lo khuala chu athim trap to si kongchin engma ke si la chun a redon der si lo kawazong ko lange jessica in long le vendon nia ti in apile nurse day ne na chuan acha jesi chuan bread bana dommin trap chung hian anu kadu atimol mola amit tui luang toi fai sakin a fop zawa ka zong mu mayang ina karon shroi hole don nia fel takin lo omla ipi le dein te thulo oyang cheo ti in sakor alonin rancha train tlan chok ta ngala thom danga tam box se chiar tu ya har khop mai voin chu thom danga a om lenga ka chiar le theilong ti ka lawa ka man mo lutuka ka chiar nge inom lo view mai theya in mi hriat thiam na karon dila ngaktuk lama chuan uluk zokin kan chiar thei to be sei phodang kalome